Zdravo, phralalen, phenjalen, mir tumencar. Phralalen, phenjalen, mangava ko akava video te kera lafi hari baši i tema soj tano o evangelie. O lafi evangelie avela tari staro grško čhib. E akana akava lafi evangelie značinela radosno haberi. Radosno haberi. Isto agjaar, amen koristina akava lafi evangelie ponekogaš, koga kera lafi baši o prva štar lila ko Novi Zavet. Ko Novi Zavet. Matej, Marko, Luka hem Jovan. Amen vikinaja len evangelija. Soske ola objasninena poviše baši o Isus, baši leskoro životo, baši leskoro meribe, baši leskoro voskresenje. Hem andre isi, normalno, ko akala štar lila isi radosno haberi, adaleske vikinaja len evangelija. Isto agjaar, isi o lafi evangelisti. Jekh evangelisti ki Biblija, sar so i Biblija opišinela adava, tano jekh manuš koj širinela o radosno haberi bašo Isus, širinela akaja poraka bašo Isus, najviše e nevernikonge. Znači, vikinaja le evangelisti. Ov kerela asavki buti, neli, evangelizirinela, amen vakeraja. Isto agjaar isi javer način sar koristina akava lafi evangelisti, so nane tari Biblija, ama amen koristina agjaar, koga mangaja te opišina amari vera. Amen vakera evangelska vera. Evangelska vera. Amen vakera, amen siem evangelistija. Neli? Adava lafi ko asavko način značinela nekoj koj verujnela deka o evangelie but i važno, deka o Isus spasinela amen, deka i Biblija tani amaro avtoriteti, deka verujnaja ki Biblija, verujnaja deka šaj te ovel amen odnos e Devlea preku Isus, deka ov nane but dur, nego ov mangela amencar te ovel paše. Znači, ako verujnaja ko akala bukja, amen siem evangelistija. Dobro? E akana te kera hari podetalno lafi baši o evangelie. Akava i but važno te šukar te hajlova, hem vernikonge, hem nevernikonge, šukar te hajlova soj i suština baši o evangelie. Prvo, za da te hajlova o evangelie soj, mora te hajlova hari baši o Devel. Savo tano o Devel. Savo Devel isi amen. Prvo, ov i tano mangipe. Ko Prvo Jovanovo, 4-to glava, 8-to stiho pišinela agjaar: A koj na mangela, na pendžarela e Devle, soske o Devel tano mangipe. Znači, o Devel mangela, mangela amen. Ov i tano mangipe. Dujto, savo tano Devel, o Devel. O Devel i sveto. O Devel i sveto. So značinela adava? Adava lafi značinela deka ov i tano posebno taro grevo. Ov i delimo taro grevo, taro sa soj bilačho. Nane ni jekh fleka bilačhipe ko Devel. Ko Prvo Jovanovo, 1-va glava, 5-to stiho, pišinela agjaar: Hem akava i tano o haberi so šungjem le olestar, hem so javinaja tumenge. O Devel tano svetlina, hem ki leste nae nisavi temnina. Znači, akate temnina značinela nešto lošno, nešto bilačho, nešto grešno. Nane nisavi temnina ko Devel. Ov i tano svetlina, isto sar so ov i tano mangipe, ov i sveto. Trito, o Devel i pravedno. Znači, sa so kerela pravedno i tano. Ov na grešinela ko ništo. Apsolutno ništo. Sa e pravedno. Ko Psalmi 25, 8-to stiho, pišinela: O Gospodari tano gudlo hem pravedno. Odoleske ka sikavel lenge o drumo e grešnikonge. Znači, ov i gudlo hem pravedno. Koga vakeraja deka o Devel i pravedno, adava značinela isto agjaar deka ov mora te sudinel. Ako ov dikhela bilačhipe, ov mora te sudinel. Ako na sudinela, ako vakerela, ajde, nane problemi, togaš nane veke pravedno, neli? Ako i pravedno, mora te sudinel. Ko dujto Timotej, 4-to glava, 8-to stiho, pišinela deka o Gospodari tano o pravedno sudija. O pravedno sudija. E akana mora te haljova hari baši o manuša. Neli, e manušeskiri sostojba, savi tani. Prvo, o manuša tane grešna, grešna. Ko početak, koga o Devel stvoringja amen, koga stvoringja e manušen, ola sine šukar, ola sine čista. Ama, sar so džanaja but šukar, o Adam hem i Eva grešinge, e akana sarine amen, amen da grešinaja. Adava i prirodno, prirodno grešinaja. Asavki priroda isi amen. Hem taro adava grevo khuge but lošna bukja ko akava sveto, neli, dikhaja vojne, dikhaja ubistva, adava sa avela taro grevo. Ko Efesjanja, 2-to glava, 1-vo stiho, pišinela: Hem tumen, koj sien sine mule baši tumare prestapija hem grevija. Znači, adava delo ka čitina. Amen siem sine mule, pišinela, baši amare prestapija, znači, koga keraja bezakonija, primer, hem grevija. E akana ko Matej, 15-to glava, 18-to hem 19-to stiho, pišinela agjaar. O Isus phengja: A okova so iklovela taro muj, iklola taro srce. Hem odova onečistinela e manuše. Soske taro srce iklovena bilačhe misle, ubistvo, preljuba, bludstva, čoriba, hovavne svedoštva, hule. Znači, amare srce tane pherde bilačhe bukjencar. Znači, amari sostojba asavki tani. Ko Rimjanja, 3-to glava, 23-to stiho, pišinela agjaar, gadžikane ka čitina akana: Зашто сите згрешија и им недостасува Божјата слава. Znači, romane, soske sarine grešinge, hem našti te resen dži ki e Devleskiri slava. Znači, amen sarine grešingjem. Sarine. Posle isto ko Rimjanja, 3-to glava, taro 10-to dži ko 12-to stiho pišinela agjaar, gadžikane ka čitina. Како што е напишано: Нема никој праведен, нема ниту еден, нема разумен, нема кој да го бара Бога. Сите застранија, сите заедно стана неполезни. Нема кој да прави добро, нема ниту еден. Znači, nakratko, nikoj, nikoj, apsolutno nikoj na rodela e Devle, nikoj na kerela šukar. Znači, prirodno asavke siem. Ko Rimjanja 6-to glava, 23-to stiho pišinela deka, pišinela agjaar: Зашто смртта е плата за грев. Hem o Devel mora te sudinel amen. Dobro, akate isi jekh but pharo prašanje, phralalen phenjalen. Ako o Devel i tano sveto, pravedno, amen siem grešnikja, ako o Devel mora te sudinel amen, so te kera? Sar šaj te spasina amen? O Devel našti samo te oprostinel amen agjaar, ajde, nane problemi, me oprostinava tut. Našti, soske togaš nane te ovel pravedno. O odgovor: o Devel bičhagja pe čhave sar kurbani, sar žrtva amenge. Ko Jovan 3:16 pišinela agjaar: Зашто Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден Син, та секој кој верува во Него да не загине, туку да има вечен живот. E akana ko Prvo Jovanovo, 4-to glava, 9-to hem 10-to stiho pišinela agjaar. Ko odova otkrisalilo amenge e Devleskoro mangipe ki amende, so o Devel bičhagja ko sveto ple jekhe biande čhave, za da te živina preku leste. O mangipe tano ko akava. Na deka amen zamanglem e Devle, nego ov zamanglja amen amen, hem bičhagja ple čhave sar žrtva pomirnica baši amare grevja. Žrtva pomirnica, znači kurbani, za da te kerel mir maškar amen hem o Devel. Znači, ov mulo amenge ko krsto, phralalen, phenjalen. Ov dobrovolno dengja pe pes adaleske te merel. Na deka ov na mangla, na deka nekoj teringja le, ov dengja pe pes sar žrtva pomirnica, sar so pišinela. Te kerel mir, te spasinel amen, faktički. E akana mora te hajlova točno so kergja o Isus amenge koga mulo ko krsto. Ov mulo ko amaro than, faktički. Ov, amen trebela ine te mera baši amare grevja. Ko Prvo Petrovo, 3-to glava, 18-to stiho pišinela agjaar. Soske hem o Hristos mulo jekh puti baši o grevja, pravedno baši e nepravednonge, za da te ingarel amen ko Devel. Čače ov koj sine mudardo ko telo, oživingja ko duho. Znači, phralalen, phenjalen, amen trebela ine te mera poradi amare grevja. Ama ov mulo mesto amenge sar kurbani. Leskoro voskresenie tano dokaz deka o Devel prifatingja adava so kergja o Isus baši amenge. Znači, ov faktički platingja baši amare grevja. O Devel prifatingja adava. Isto agjaar, leskoro voskresenie tano dokaz deka o Devel isto amen da ka voskresninel jekh dive. Ko Prvo Korintjanja, 6-to glava, 14-to stiho pišinela agjaar: A Bog, кој го воскресна Господа, ќе не воскресне и нас со својата сила. Znači, o Devel koj voskresningja e Gospodare Isuse, ov isto ka voskresninel hem amen leskere silaja. Isto agjaar, leskoro voskresenie sikavela amen deka akana ko akava sveto isi jekh Gospodari koj carujnela, isi jekh sudija koj jekh dive ka sudinel celo sveto. E akana so mora amen te kera, ako amen mangaja te ova spasime, mangaja te prifatina akaja poraka. So trebela amen te kera? Phralalen, phenjalen, ko jekh način but i ednostavno. But i ednostavno. Ka čitinav tumenge duj stihija tari Biblija. Prvo, taro Dela apostolski, 16-to glava, 30 hem 31-to stiho. Znači, akate pučena e Pavle so trebela te keren za da te spasinen pe. Ka čitina gadžikane. Ги изведе и рече: „Господини, што треба да правам за да се спасам?“ Тие пак рекоа: „Верувај во Господа Исуса и ќе се спасиш ти и твојот дом.“ Znači, akate, phralalen, so trebela te kera za da te spasina amen, trebela te verujna. Pišinela deka trebela te verujna ko Gospoda Isusa. Ko Gospodari o Isus, neli? A so značinela, potočno, te verujna ki leste? Nae samo deka verujnaja deka o Devel postojnela. Nae deka samo verujnaja deka o Isus postojnela. Nae deka verujnaja deka ov mulo ko krsto čak. Soske o demonja džanena akala bukja, verujnena akala bukja, ama nane spasime, neli? Nego te verujne ko Isus Hristos, značinela te prifatine adava so kergja tuke. Znači, mora te verujne ko sa so vakerela i Biblija bašo Isus, koj tano, so kergja tuke, te verujne deka nane javer spasiteli, niko javer našti te spasinel tut, tut korkori, tu korkori našti te spasine tut, mora te verujne deka o Devel preku Isus mangela te kerel tu e Devleskoro čhavo, mangela te kerel tu nevo, te promeninel tu. Znači, adava značinela te verujne ko Isus. Na samo ki godi, nego taro srce, hem te prifatine adava so kergja tuke. Dobro, dujto stiho so manglum te čitinav tumenge, so te kera za da te prifatina akava poklon so nudinela amen o Isus. Taro Dela apostolski, 2. glava, 37. hem 38. stiho. А кога го чуја тоа, ги засегна во срцето и му рекоа на Петра и на другите апостоли: Мажи, браќа, што да правиме? А Петар им рече: Покајте се, и секој од вас нека се крсти во името на Исуса Христа за проштавање на вашите гревови, и ќе примите дар од Светиот Дух. Znači, akate isi but gužva, o Petar propovedinela sine lenge, a ola mangle te verujnen ko Isus, mangle te promeninen pe. Hem pučle, so trebela te kera, a o Petar phengja te pokajnen tumen. Te pokajnen tumen. Hem te krstinen tumen ko anav Isuseskoro. Hem posle phengja ka dobinen o poklon, o dari taro Sveti Duh. Znači, so trebela te kera, te pokajna amen. So značinela te pokajna amen? Adava nane samo te vakere nešto, nego te pokajne tu, značinela, primer, tu džaja ine agjaar, e akana tu vrtine tu skroz ki javer nasoka, hem džaja agjaar obratno. Znači, tu misline obratno. Poangle tu mangljan te kere lošna bukja, tu na mangljan e Devle. E akana tu rode e Devle, tu mangea le, tu mangea te ugodine leske. Znači, hem ki ti godi, hem ko to srce, hem sar živinea, isi bari promena. Tu na mangea više te živine tuke. Tu mangea te živine e Isuseske. Tu predanea to životo celosno e Devleske ko vasta. Znači, nane više tlo životo. Znači, ako isi tu asavki želba te promenine tu, te predajne tu celosno Isuseske, adava i pokajanje. Pa posle o Devel ka kerel buti tute preku leskoro Duho, so ka del tu, hem ov ka promeninel tu. Tu korkori našti te kere akala bukja. Nane tu sila. Tu sian slabo manuš, ama o Devel preku leskoro Duho šaj sa te kerel tute, te promeninel tu. Hem ako tu pokajngjan tu, o Devel zapovedinela amen te sikava adava preku krštevanje, znači te krstina amen ko pani. E akana mora, phralalen, te hajlava but jasno deka amen našti ništo te kera za da te zaradina akava spasenie taro Isus. Amen na zaslužinaja ništo. Amen našti te zarabotina ništo. Amen prifatinaja akava sar poklon. Sar poklon taro Devel. Te čitina taro Efesjanja, 2. glava, 8. hem 9. stiho. Soske palo blagodat sien spasime, preku vera, hem odova naj tano tumendar korkori, odova tano Devlestar poklon. Naj taro delja, za da te na falinel pe nekoj. Znači, amen našti te kera but šukar delja za da te la akava spasenie taro Isus. Na, nego ov dela amen, ov nudinela amenge sar poklon akava. Amen samo trebela te prifatina adava preku vera. Znači, amen verujnaja ki leste, amen vakeraja deka Devla, me mangava te pokajnav ma, na mangava više te živinav agjaar sar so živingjum dži akana, mangava tu te kere man nevo. Akate pišinela palo blagodat sien spasime. Blagodat taro Devel. Blagodat značinela deka ov kergja nešto amenge so amen na zaslužinaja. Znači, taro leskoro milost, taro leskoro mangipe ov kergja adava. Dobro, phralalen, adava i samo te džanen, ako tu prifatinea Isuse sar Spasiteli, adava i samo početak. Ma te mislina deka akava i samo jekh momenti vakerava nešto, oja, me sijum hristijani, me sijum verniko, gotovo. Na, tu ko jekh momenti khuvea e Devleske ko carstvo, oja, tu ovea leskoro čhavo, oja, ama posle, sekovo dive, tu šaj te sikljove nešto taro Devel, te šune lestar, te kere leja lafi, te pendžare le panda pošukar, sekovo dive. Me šaj te vakerav tumenge deka nane ništo pošukar, pošužo taro pendžariba e Isuse. Te pendžare e Isuse, adava e najvredno, najvažno nešto ko životo. Oven saste, phralalen, phenjalen, o Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.